Assalamualaikum teman-teman. Hari ini saya mau masak buah pir. Untuk bahan yang perlu disiapkan ya teman-teman. Nah, di sini saya menggunakan 1 buah pir. Kemudian untuk campuran ya teman-teman, di sini saya menggunakan sedikit bunga lili atau bunga bakung. Lalu junbui. Nah, ini 1 biji-biji ya teman-teman. Kalau di sini namanya junbui. Nah, kalau di Indonesia saya kurang tahu ya ini apa namanya. Gunakan secukupnya saja. Kemudian gula batu. Nah, di sini saya menggunakan 3 butir kecil-kecil ya untuk gula batu. Nah, untuk teman-teman gunakan secukupnya saja. Nah, ini teman-teman, ini kalau di sini namanya junbui. Nah, kalau di Indonesia saya kurang tahu ya. Saya tidak tahu ini apa namanya, dan kegunaannya adalah untuk mengobati sakit batuk. Ini resep ala Cina ya, teman-teman. Di sini saya menggunakan plastik ya. Untuk plastik terserah ya mau menggunakan plastik yang apa, yang pasti gunakan plastik yang bersih. Kemudian di itu ya teman-teman, ini biar itu ya biar lembut. Nah, bagi teman-teman yang suka di blender ya silahkan. Karena tadi itu teman-teman beli yang sudah jadi tepung tidak ada ya, tidak ada yang jual, dan kalaupun ada harus beli banyak ya, harus beli 100. Jadi ini tadi saya beli secukupnya saja ya teman-teman, jadi tidak boleh untuk dilembutkan ya. Nah, ini teman-teman jadinya seperti ini ya. Sementara taruh di satu tempat dulu. Kemudian ini bunga lili ya teman-teman, atau kalau di Hongkong namanya adalah pak hap. Gunakan secukupnya ya, ini seperti ini. Jangan lupa dicuci bersih. Kemudian untuk buah pir ya teman-teman, untuk buah pir, nah potong sebelah sini ya. Potong sebelah sini, ininya jangan dibuang. Kemudian itu ya teman-teman, dikasih lubang. Tidak mau dalamnya ya. Nah, seperti ini ya teman-teman. Kemudian tambahkan junbui masuk ya, kurang lebih setengah sendok makan. Karena ini rasanya itu ya teman-teman, rasanya ada pahit ya. Lalu masukkan bunga lili atau pak hap. Nah, seperti ini. Lalu taruh masuk ini ya teman-teman, apa itu, gula ya, gula batu. Gunakan secukupnya saja. Nah, seperti ini. Kemudian tutup. Siapkan untuk pemukiman. Taruh masuk. Kemudian siapkan untuk pengukus ya teman-teman. Nah, seperti ini. Didihkan air ya, itu air sudah mulai mendidih, tapi tidak apa-apa. Taruh masuk. Nah, seperti ini. Kemudian tambahkan air. Tambahkan air panas ya teman-teman. Nah, untuk air seperti ini ya teman-teman, jangan melebihi pas potongan itu ya, takutnya nanti air masuk ke dalam itu ya, ke dalam buah pir. Kemudian tutup.
tutup dalam dan lalu tutup luar. Kemudian gunakan api besar, masak setengah jam atau 30 menit. Nah ini teman-teman, pengukusan setengah jam sudah ya. Nah itu jangan lupa untuk dilihat ya teman-teman, kalau sekiranya airnya kurang silahkan ditambahkan. Jangan lupa untuk menambahkan air panas ya, biar cepat. Nah ini ditutup kembali, kemudian kecilkan api. Gunakan api yang paling kecil dan masak 1,5 jam. Biarkan 1,5 jam dulu. Nah ini teman-teman, mengukusnya dengan api kecil. Sekarang sudah 1,5 jam. Sekarang kita buka. Wow, nah seperti itu. Matikan api ya teman-teman, kemudian kita buka, awas panas. Nah itu jadinya seperti itu ya teman-teman. Kemudian kita angkat saja. Nah itu tadi bagaimana cara masaknya ya teman-teman, cara mengukusnya, cara mengolahnya seperti ini. Resep buah pir menjadi obat. Resep ini adalah untuk obat batuk ya teman-teman. Bagi teman-teman yang ada batuk ya, ini adalah resep Cina. Silahkan dicoba resepnya ya teman-teman. Semoga bermanfaat. Terima kasih yang sudah menyimak. Selamat mencoba. Ketemu lagi di video berikutnya. Jangan lupa share ya. Terima kasih.